mais dit chef on commande. Miova dunia ty Le plus chef on commande. Leroy B Frida Mifaela niarantsika vadiko e niany zay deklara aminao fa resy zao aminao tiako e nandramako eliko nikiakatuaka nandramako eliko nagnasipa nandramako niboaka tragno nandany vola niany zay deklara aminao fa Fono onde kuranga mo sem papa tazun ton vovono edeno faela niarantsika vadiko e niany zay deklara aminao fa resy zao aminao mamiko e nandramako eliko nande baly nandramako eliko nande boaty nandramako nindela bantegna tiny tragno niany zay deklara aminao fa antina kutia timeti miagite Tiava kutia bina tike mnua Love Eka vati kutia ko Soma, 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 soma mamade Tanje matsaga na design bureau yo. Le plus chef on commande. Et pas ça, on commande. Chef on commande. Merci à mon babane.